ASEAN alay dang marmuda hasil alay dang adong bokas na somoni mahuhilala konnido koko putus tua marsirang daladong alana marsirang alay dang adong bosirna kodang mai sidaliangmu dalam mulaho meninggal ona puasa dan siang na jolo itu tidak koko na sohong rohem tuan asa umboto hiya laho mangatang olok itu nama aluhorokku itu nasi ala babahena motuang dan tolapang maka holongi si boruna asing molodako Ya, Marsiat alay dang marmudar ya, yang dipopulerkan oleh Naga Betrio. marsirang daladong alana marsirang alay daladong bosirna kodang mai sidalianmu dalam mulaho meninggal ona puasa dan siang na jolo itu tidak koko na sohong rohem tuan asa uboto hiya laho mangatang olok itu nama aluhorokku itu naci ala pambahena motuau yang tolapang maka holongi si boruna asing molodako yang tolapang maka holongi si boruna asing molodako. Baik, terima kasih.